Pabung, nachabu di pabung ni amna warorongani. Asumna pabung gi nagdagi labna lerakani habde ai khalude. Pabung na wening ki bana chadudi ai oiba ngamdre. Ai sukhangi. Asukui ni ma yaudna. Pabung na nachabu kari de soiki ke dege na yengshimira kuda. Ngasi na chaki kana su leitre. Atu na chana. Pabung budi amna nengshingi. Pabung ina akten omati soitana laki kani. Atu kari kumba. Na chana chade balam pisina. Kari kumba mai pakta batara badi. Amung ana pabung imangda ai lep leroi na chabu waro bigino pabu